I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. They say that it was a fox. Mae nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Mae nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Mae nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America.
Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal I gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal I gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal I gredu bod George Kaplan yn bodoli? I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. It's miraculous that they are still alive. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Everybody knows that I am the most modest person in the universe. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achos oedd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achos oedd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achos oedd y ffrwydriad, dim bom.